Go! Dapat libre. Class A bakbakan diri sa Cordoba. Kasadya. Ilaga, Shantoy, ug Reggie versus Kulapo, Jobert og Saddam. Shout out breta ni Boards Ford channel. I-follow niyo guys. This game is brought to you by Pons Bayek Promotions. Sponsored by Cap Richel. Happy birthday Cap Richel. Tugda na ang bakbakan mga Lodskis. Yara. Serbisyo na si Ilaga the Mighty Mouse. Serbisyo Ilaga the Mighty Mouse. Ilaga Saddam gitimbre. Ilaga gibunal. Shantoy nilupad. O gitok mo diriji. Kamang si Jobert Bersinas. 1-0 ang score. Pero sige gyapon lang masyada giste. Jobert gitimbre. Kulapo nagpabuto. Tukmo na pod ni Reggie. Kamang na pod si Jobert. 2-0 ang score. Serbisyo gyapon the Mighty Mouse. Oops, Shantoy lupad. Nilupad na pod. Kulapo gibalik. Gibunal ni Shantoy. Mati si Kulapo. 3-0 ang score. Serbisyo gyapon Ilaga. Reggie gibunal. Kulapo gibalik. Kulapo balik gyapon. Saddam gitukmod. Outside ang timbre ni Shantoy. Serbisyo Kulapo. Gaguros. Timbre Reggie. Jobert ni bunal. Tukmod. Shantoy gilobo. Ilaga. Uy, gikawat pa gini. Saddam. Inside ang timbre ni Shantoy. Serbisyo Reggie. Reggie to Kulapo. Reggie gitukmod. Tukmod na po ni Reggie. Ilaga gilapdos. Balik ni Jobert o na-out ang answer ni Ilaga. Serbisyo kinaidulan sa tanan Jobert Bersinas. Ilaga gitimbre. Gilapdos ni Kulapo. Gigpabuto na pod. Jobert gilapdos. Sa agang bulan ni Shantoy. 3-1 ang score. Serbisyo Jobert. Saddam gitukmod. Nakuha ni Ilaga. Gilapdos ni Kulapo. Outside. 3-2 ang score. Serbisyo Jobert. Ilaga gitimbre. Ilaga nakuha ang overhead. Kulapo liyat. Napukot. 3-2 ang score. Serbisyo Shantoy. Kulapo gilobo. Shantoy gibunal. Reggie gilapdos. Bunal pagyud. Reggie gitukmod. Shantoy gilabay sa layo ang bula. Serbisyo Saddam. Reggie gilobo. Jobert nilapdos. Pabuto na pod. Saddam gitukmod. Outside. Serbisyo the Mighty Mouse. Kulapo gilobo. Ilaga nagpabuto. Uwang Jobert gitimbre. Ilaga nilupad si Shantoy. Agoy nasaag ang bula ni Saddam. 4-2 ang score. Serbisyo Ilaga. Jobert gitimbre. Reggie gilobo. Kulapo nilatos. Ilaga nagpabuto. Nipiktos wakason. Pokot. Serbisyo Kulapo. Shantoy gitimbre. Outside. 4-3 ang score. Serbisyo Kulapo. Shantoy gitimbre. Jobert nagpabuto. Nasuod pag yun ang bula ni Katkat sa net. Serbisyo Reggie. 4-3 gyapon. Kulapo gitimbre. Reggie gilobo. Kulapo gipiktos. Kamang si Reggie. Gipuspusan Jobert. Way nakahikap sa bula. Serbisyo Jobert. Shantoy gitimbre lobo. Gipuspos ni Kulapo. Nilayat na po Shantoy.
Nakuha pa yun ni Reggie. Ilaga, gibalik. Shantoy. Overhead. Overhead again ni Shantoy. Sadam. Jobert gitimbre. Ilaga. Bunal. Ni pabuto na po silaga. O budigahan si Kulapo. Nakuha pa yun ni Reggie. O gilabay sa layo ni Kulapo. Serbisyo Shantoy. Jobert gilobo. Ilaga gilobo pod. Kulapo nilapdos. Kulapo. Kuha pa gyud ang kanto. Jobert pamang. Makuha ni Jobert. 5-3 serbisyo Shantoy. Shantoy nilupad ug napukot ang bola. Serbisyo Sadam. Reggie gipiktos ug wa kahikap sa bola si Kulapo. 5-3 gyapon serbisyo Ilaga. Jobert gitimbre. Reggie gi overhead. Shantoy gilapdos overhead. Kalisod na si Jobert. Kulapo gibaos. Ug gipiktos ni Jobert padung gawas. Bale, 6-3 ang score. Serbisyo Ilaga, 6-3. Labaw ang team ni Ilaga. Pang Ilaga gilapdos, napukot sa yangas bola. Serbisyo Kulapo. Kulapo to Reggie gilobo. Reggie ni kamang Jobert dilupad. Good item. Serbisyo Kulapo, size 4. Reggie, Globo, Sadam, gipuspos, under the table. Serbisyo Reggie. Reggie to Jobert, Globo, Ilaga, gibunal. Nikat-kat na po sa nit ang bola ni Ilaga. City 4, serbisyo Reggie. Reggie to Kulapo, gilobo, Shantoy nagpabuto. Gibalik ni Barsinas. Mati si Shantoy. Serbisyo Jobert Barsinas. Ilaga. Lupad si Reggie. Gipiktusan si Shantoy. Nakuha pa ginilaga. Gitukmod ni Reggie. Gitukmod padung sa gawas. City 5 ang score. Labaw ang team Ilaga. Serbisyo Jobert. Jobert gi-overhead. Ilaga gibunal. Reggie gibunal pod. Nagbinunalay sila. Wa kasud ang timbre ni Jobert. Serbisyo Shantoy. Shantoy gibunal sa tunga. Way nakahiram sa bola. 8-5 ang score. Serbisyo Shantoy. Ilaga gibunal. Kantuha oy. Gid mahiram ng bulang Ilaga. Maybe 5. Serbisyo Shantoy. Shantoy gibunal na pod. Gipiktusan ug nakuha. Jobert gilobo. Kulapo gilobo nilupad si Shantoy. Outside ang answer ni Idol Jobert. G5 serbisyo Shantoy. Jobert gilobo. Kulapo gibalik. Shantoy gilobo. Outside ang pongpong ni Shantoy. Serbisyo Sadam. Kulapo gilapdos. Jobert gilapdos na po. Nagkabali ang naong ni Shantoy ug ni Ilaga. Og nalalis inside GDI. Serbisyo Sadam, size G's. Ilaga gilobo. Ikasay na pod. Gibunal ni Jobert. Bunalan na pong balik. Suga bulaha. Bunal ni Kulapo piktos. Gibunal ni Kulapo. Terus gaguros ng bulang Kulapo ni Jobert. Gitok mo ni Reggie. Shantoy ni Baus. Ilaga. Baus puro bunal. Gitok mo ni Sadam. Ogwa kasod ang pongpong ni Shantoy. G-City. Serbisyo Sadam.
Out ang timbre ni Reggie. 18 ang score. Serbisyo gihapon sa Dam. Ilaga gitimbre og na pitusan sa tunga ni Jobert. Good item, 9 G's. Shantoy gitimbre pa dong sa laing nasod. Iguales G's. Reggie Kulapo gibalik ugi bunali Shantoy. Wa kasod ang answer ni Jobert Barcinas. Serbisyo ilaga. Ilaga to Jobert. Shantoy gipospos. Nikat-kat pud sa net ang pospos ni Shantoy. Last ball na ang team ilaga. Serbisyo ilaga. Kulapo. Shantoy gipuspos. Nasaag ang bola ni Kulapo. Game over. Game 1 winner, Team Ilaga, Shantoy ug Reggie.